hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw nsen lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai nu wa ji nban yawng, ngwipyaw hkam kaja, myit ngwi simsa ai chyeju ni hkam la lu myit ga ngu, kyu hpyi shakram dat ga ai. Dai ni November shata 12 ya, laban hpang 2 ya shani re, Jinghpaw shata, Guptung ta 12 ya rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan, Karai Kasang a mungga hti sumru la ai hpang, nawku hpung a labau lam hte simsa lam hpe jawm makawp maga ga ngu ai lamang, de a hpang buga ndau lamang hte, yung e shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya Otto Stephen Labang Nu Tawng kaw na, Karai Kasang a mungga hti sumru ai lamang hpe hpang wa na ga ai. Luka kabu gara shiga, daw kaba 17, daw kaji 7 kaw na 10 du hkra. Dai mayam hpe mahtang ngai sha na shat hpajang u, ngai lusha ngut hkra shingkyit kyit nna ngai hpe galaw jaw e, dai ngu jang she nang lusha na ndai, ngu na wu ai, n rai ni? Tsawra ai shiga madat nu a hpunau ni e, dai ni na lu ai ja chyum mungga hta, Madu Yesu gaw shi a hpang hkan ai ni nga ra ai myit masa hpe, mayam ni a lam hpe shingdaw let anhte hpe shadum nga ai. Moi na mayam ngu ai ni gaw, shanhte ni a madu ni ra ai bungli amyu myu hkan e karum ra ai ni rai ma ai. Mayam ngu ai ni gaw, gade kaja ai hku galaw tim, shanhte a madu ni shagrau ai nga n nga ma ai. Bai nna, jaw ai sha, ya ai la, kam tim n kam tim bungli ni galaw na nga ra ma ai. Mayam ni gaw, shanhte a madu ni hpe ga htan ai nga n nga ma ai. Grit nem ai myit hte sha galoi mung ra ai bungli ni hpe galaw ya chye ma ai. Shanhte a madu ni hpe ma chye kamhpa ai ni rai ma ai. Madu Yesu mung, dai zawn re ai mayam ni kaw nga ai kaja ai kasi ni hpe la nna, shi a hpang hkan na matu anhte yawng hpe saw shaga nga ai. Madu Yesu a hpang hkan ai anhte ni yawng gaw, mayam ni kaw nga ai shagrit shanem ai myit, bungli shakut chye ai myit, shi Madu hpe kamhpa chye ai myit ni rawng ra nga ga ai. Shagrit shanem ai myit hte seng nna, garan kachyan mayu ai lam langai nga ai. Amerika mungdan Colorado kaw Planned Parenthood nga ai, kan kaw naw rawng ai ma ni hpe n ra ai kanu ni, ma ni hpe jahkrat ai shara kaw jau tai jawng ma prat e, ma kanu ni myit malai lu na matu akyu sa hpyi ya ga ai. Dai shara kaw du yang, lai wa lai sa masha ni, anhte jau tai jawng ma ni hpe kra masa nga, matsa mat wa ma ai. Nkau mi gaw anhte ni hpe n ju n dawng let, amyu myu shanhte n ra ai lam ni matut n lai mat wa ai. Nawku hpung hpe matsa ai, anhte ni hpe matsa ai, shanhte ni n ra ai lam hpe matut mat wa ma ai. Rai tim, anhte shagrit shanem ai myit hte ma n ra ai kanu ni a matu akyu hpyi ya kau da ga ai. Anhte Madu a hpang hkan ai ni kaja ai lam hpe shadik shatup hkawm sa yang, masha nkau mi, manawn masham ai ni, n ra sharawng ai, yu kaji ai ni nga nga ma ai. Madu Yesu a hpang hkan na masha nkau mi anhte hpe n ra sharawng jang, yu kaji jang, mara tam jang, shagrit shanem ai myit hte hkawm sa ra nga ga ai. Shagrit shanem ai myit n lawm yang gaw, Madu a hpang hkan sa ni n jat mat na rai nga ai. Madu Yesu hkum nan shagrit shanem let, mungkan ga de yu sa nna anhte ni hpe hkye hkrang la lai wa sai. Mayam ni shanhte a madu na bungli ni hpe shakut galaw ai zawn, anhte mung Madu a tengman ai lam hta e shakut hkan sa ra nga ga ai. Mayam ngu ai ni gaw bungli grai galaw ra ai ni rai ma ai. Anhte Madu a sape ni mung, mai kaja ai bungli law law hpe Madu hpe tsawra ai myit hte shani shagu galaw hkawm sa ra nga ga ai. Moi na mayam ni gaw shanhte na madu hpe grai ma kamhpa nga ma ai. Mayam ngu ai ni gaw ja gumhpraw law law n lu ma ai majaw, hpa sha ra tim shanhte na madu hpe hpyi chye nga ma ai. Madu ni mung mayam ni ra ai hpe jaw ya chye ma ai da. Dai majaw, mayam ni shanhte a madu ni hpe grai kamhpa mai nga ma ai. Anhte Madu Yesu a hpang hkan ai ni mung, shi Madu hpe kamhpa manoi manat chye ai ni byin tai nga ra nga ga ai. Madu Yesu a sape anhte ni yawng, shagrit shanem ai myit, shakut shaja ai myit, kamhpa chye ai myit ni hte, shi Madu a hpang hkan sa shadik shatup nga ga. Ya matut nna, Mama Mary John Malay Lu Mai shana ya na, nawku hpung a labau lam hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai, shiga madat nu wa hpunau ni, ya, nawku hpung labau lamang bai du wa sai hte rau, ndai lamang hta e gaw, Wunpawng buga de e Catholic nawku hpung du shang wa ai labau lam ni hpe tsun ginlen ya na nngai. Wunpawng buga de Catholic nawku hpung du shang wa ai a npawt nhpang, anhte Wunpawng Jinghpaw buga de Catholic sasana jau ni shawng nnan du shang ai gaw, lai wa sai, 1872 ni hta rai nga ai. Dai shaning hta, Mandalay Sara Daw Ginwang kaw na, Awjau Louis Baiette gaw, Manmaw mare de sa du wa nga sai. Shi a hpang, kaga jau ni matut manoi du jat nna, Wa Karai Kasang a kabu gara ai shiga lam ni hpe n-gup aga hte mung, sumnung shingdi, shagrit shanem, tsun shaga, ap nawng let nga sa ai lai hte mung, lam hkum sum hpa hku nna, anhte a Wunpawng buga de Karai Kasang a nli tum hpe shachyam shabra lai wa sai. Dai aten ni hta malu masha jam jau ai, nga shara yak hkak ai, matut mahkai lam n hkrak ai, hkawm sa hkawm wa lam grai naw yak hkak ai, hkuhkau makyip mahkai lam aga n hkrum ai hte, kaga ru yak matsan jam jau lam amyu myu hpe hkam la, hkam sharang nna, nkau mi tinang a asak prat ap nawng ai kaw du hkra rai shakut lai ap nawng mat wa sai rai nga ai. Dai zawn rai nna, maigan jau ni shakut ap nawng hpang wa sai a majaw, wenyi lam hta sha n-ga, hpaji hparat lam, hkamja lam, shinggyim lailen lam, galaw lu galaw sha lam hte ngasak ngasa lam ni hta mung, madang rawt jat galu kaba wa u ga yaw shada let, laika sharin jawng, bawda nta, hkamja lam a matu ra ahkyak dik rai nga ai tsi mawan jaw shara ni, gumgai dingla ni a shingbyi nga shara nta, sun hkai bang, hkauhting hkauna ni hte jau tai jawng, chyum jawng ni hpe gaw gap hpaw da lu sai rai nga ai. Shing rai, shakut sa wa ai hpe, Madu Karai Kasang a shaman ya ai a marang e, 1936 ning hta, hpung masha 3000 jan de du hkra law jat wa sai rai nga ai. Shing rai, hpung magam gun hpai nga ai shaning 60 ning jan de e du shang mat wa sai hte maren, galaw sa wa ra ai magam kyingam ni mung, lani hte lani grau grau dam lada law htam wa sai. Dai majaw, Columban wa jau ni hpe karum madi shadaw shingtau la na matu hpyi lajin ma ai. Columban jau ni marai matsat gaw 1936 ning hta du hpang ma ai. Shanhte gaw, Monsignor Patrick Ussher, Reverend Bernard Way, Reverend James Stewart, Reverend Daniel Cooney, Reverend Thomas Walsh, Reverend Thomas Murphy, Reverend William Kehoe, Reverend Dennis McClindon ndai wa jau ni shawng du shang hpang wa ai rai nga ma ai. Dai kaw nna, marai kru, marai 10 rai yat yat, hpung hte hpung sa du jat wa ma ai. Columban mama ni mung 1947 ning hta du hpang wa sai rai nna, anhte buga de sa nga shakut lai wa sai Columban jau mama ni yawng, dai aten hta rai yang, 50 jan du mat sai re. Shanhte gaw, shanhte a shawng e sa du ai jau mama ni kaw na, Wunpawng sha ni a tsun shaga ai ga, htunghking lailen, myit jasat masa ni hpe sawk sagawn sharin hkaja la nhtawm, sasana magam yingam ni hpe matut nna atsam dat let shakut shaja lai wa masai. Matut nna mungkan majan lahkawng du wa ai ten hta, ndai majan laman hta Manmaw hte bumga sha shagu na jau mama ni Mandalay manggang tsi rung kaw rawng da hkrum masai. Dai zawn jau ni hte hka nga ai ten ni hta e, bumga de ngam nga da sai buga hpung masha ni law malawng gaw, tinang a kanu kawa, tara hkraw sara, sarama ni hte hpung myit su salang ni lam madun woi awn ai a marang e, tinang a makam masham hpe n hkrit n kang, matut manoi nawku kamsham nga ma ai re. Dai hpe jau ni Mandalay kaw nna bai du lung wa ai shaloi, grai kabu gara wa mu lu ma ai. Shing rai, dai aten hta gaw gap jat lam ni law law nga nga ai. Gaw kap jat lam ni hta majan wai ai hpang, majan a majaw hten rum sum mat ai mahkup sumhpa ni hpe bai gram lajang ai amu hte rau, majan je gaw kap jat ai bungli mung lang ta grai law wa ai. Ga shadawn shawng de bum ga e sha hpaji jawng ni hpe hpaw da lu ai rai tim, ya majan ngut ai a hpang e gaw, Manmaw hte Myitkyina mare kaba ni hta mung lahta tsang hpaji sharin jawng ni hpe hpaw lu sai. Shawng de Manmaw ginwang e chyu sha makam masham amu gun hpai lai wa ai sai rai tim, majan prat kaw nna gaw, Myitkyina hte Hkahku mung buga sha shagu, Kumdi, Puta-u ga, Hukawng pa hte Htingnai buga ni de mung, yat yat nawku hpung magam bungli ni maden jat gun hpai la lu sai rai. Ndai ahkying ten ni hta shangang shagrin magam ni mung law law galaw lai wa sai hta, sha shagu majan je shang wa ai hte maren, shangang shagrin ai magam mung hkan nang wa nga ai. Laning hte laning lam shagu hta rawt jat galu kaba wa ai rai yang, 1965 ning March ta 27 ya shani hta e gaw, yawng a shawng na Wunpawng Jinghpaw jau nnan lu la sai hta n-ga, hpung masha mung mun 3000 du hkra law jat sai. 1976 ning hta mung, Wunpawng Jinghpaw buga de Catholic makam masham du shang ai 100 ning hpring poi kaba hpe Wa Sara John Hau woi awn nna, kabu gara hkyik hkam ai hte jawm galaw shangut la lu sai rai. Shawng nnan, Wunpawng Jinghpaw amyu sha ni hta na, sara daw nnan mung dai poi hta aya dang la lu sai rai nga ai. Kalumban jau ni anhte a buga de du sa ai gaw, prat dingsa nga nga na matu n rai, nawku hpung hpe gaw kap shangang shagrin da ai hpang, dai nawku hpung hpe buga hpung masha ni a lata hta ap da nhtawm, shanhte hkum nan gaw naw ra nga ai kaga buga sara ni de bai htawt sa na matu, mi nnan kaw nna yaw shada nna du sa wa ai rai nga ai re. Shing rai, Myitkyina sara daw ginwang hta buga sara daw jau mama brother ni hkum wa sai hte, nawku hpung tingnang hkrai matut hkawm sa lu sai hpe dum nna, 1977 ning hta buga hpung masha ni a lata hta nawku hpung a amu magam hpe matut gun hpai sa wa na matu lit ap ya sai. Dai lit hpe buga nawku hpung hkap tau la nna, jawm galaw gun hpai sa wa ai gaw, 1987 ning du hkra rai nga ai. Ndai zawn, nawku hpung a lit magam hpe hkap la lu ai lam madung gaw, Kalumban jau ni Madu Yesu hpe madung shatai nna, buga shagu hte kawan du hkawm ai hte, misa hkungga nawng ya ai, shanhte shada da hkungga madat mara ai, kanu kawa, majing myit masin hte hpung masha ni hpe tsawra sharin shaga, lanu lahku, kasi madun ya ai a marang e, lu la ai akyu chyeju kaba ni rai nga mali ai law. Shing rai, naw ngam nga ai daw hpe du wa na lamang hta bai ginlen ya na nngai. Ya matut nna, Mama Mary Nhpum Ja An shana ya na, simsa lam hpe jawm makawp maga ga, lamang hpe bai hkap madat la lu na ga ai. Tsawra ai shiga majaw nu wa ni, simsa lam ngu ai hpe anhte law malawng chye na tawn da ai gaw, majan gasat gala hkoi nna, hkri hpa kajawng kaja n nga ai shara, marai hkum shagu shim lum hkra nga lu ai ngu ai hpe mu maja nga ma ai. Ga shaka dingsa prat hta, sham lum ngu ai ga si gaw, hkam kaja hkum tsup, sut su ai asak hkrung nga pra lam re hpe tsun da ma ai. Ndai lam hta, mungkan madang hte shadawn nna, shinggyim masha hkum dingdek shagu, myit masin hkum hkrang, hpaji ben yang hte arawn alai kaja hkum tsup ai hpe ngu mayu ai rai tim, simsa lam ngu tsun dat ai shaloi, tengman ai hpe shapraw ai, shim lum ai, tara rap ra ai, matsan dum chye ai, mara dat ya ai lam ni lawm ra nga. Shim lum lam ngu ai hta masha gaw, masha hte bung nna shinggyim sari sadang hpring tup nga lu ra, bai mungkan madang shagu hta, masha shada da dang sha hkat ai lam hte, mayak manghkang ni galoi mu nga nga. Dai majaw, simsa lam ngu ai hkum tsup ai de du wa lu na matu hkrun lam shing n rai, dingyang mabyin ni anhte mu ra nga ai. Dai mabyin ni hta anhte manghkang ni hte dingyang ginrun nna, shakut asak hkrung na ra nga ai. Simsa lam hpe manghkang tsai hkoi mat ai shara ngu mu mada na hta, masha ahpung ahpawng a matu, matut mahkai lam dingyang kaba kung wa nga ai marai ningja hku nna sha mu ra nga ga ai. Shing rai yang she, manghkang ntsa mu ai ningmu ni mung galai shai kau lu na ga ai. Tsawra ai nu wa ni, manghkang hpe n kaja lam re ngu mu mada koi yen kau nna, ateng kadun gan hparan mahtai tam shakut ai gaw, manghkang n shatsai kau lu ai sha, grau kaba jat wa shangun lu ai. Dai majaw, manghkang hpe simsa lam a ninghkap shindang ai wa hku n mu ai sha, kaja ai ahkaw ahkang lam mahkrun langai hku mu ra nga ga ai. Hpa majaw nga yang, mungkan gaw n bung hkat ai ga amyu myu, htung lai masa hpan amyu myu hte gaw de tawn da ai majaw rai nga. Ndai zawn, n bung ai lachyum mung, Karai Kasang a yaw shada ai lam, shi a tsawm htap ai lam rai nga. Tsawra ai nu wa ni, shada shamyet shanat, matut mahkai ra ai prat hta, tinang a myit masa byin ra ai lam, sawn ai lam ni, ginlen matut mahkai jai lang chye ra nga ga ai. Dai hta na shai hkat ai lam hpe manu shadan hkungga ai hte, arau ginlen jai lang sa wa yang chyu sha, grau tam lada kaba ai n-gun rawng ai prat pra sa wa lu na ga ai. Lama wa, tinang hte myit masa n bung ai wa hpe, anhte a hpyen re ngu up sha nga ai myit masa rai yang, prat n htum mat ai, sat shamyit hkat ai, nni nkri tsinyam sha gaw gap wa na re. Mungkan hpe kaja ai hku htingram jai lang ai shaloi, lu la ra ai myit marai ningja hte, kaja ai atsam lu la na matu, tinang a makau grup yin hpe kup zup ai hku hku hkau kanawn masum ra nga ai. Makau grup yin hte hkum zup ai ngu ai gaw, lai wa sai ten, ya na ten, htawng hpang na aten ni hte, ginra lamu ga, mungkan ga nga pra shadang ni hpe hkum zup ai hku shingdaw yu ra nga ai. Masha hkum shagu, jaw ai tengman ai hpe ra ai hte maren, galaw sa wa ai lam hta, sadi maja ra ai gaw, myit sawn yu ai machye machyang ningmu hpe, n-gun yawm amap kau amya kau shangun ai myit ningma ni rai nga ai. Masha hkum shagu, teng ai, jaw ai lam ni hpe ra sharawng nga ai hte maren, galaw sa wa ai lam hta sadi maja ra ai gaw, myit sawn yu ai machye machyang ningmu hpe n-gun yawm amap kau amya kau shangun ai myit ningma ni rai nga ai. Dai gaw mabyin langai hta na kalang sha pru wa ai n re sha, prap ban law law kaw nna lam hte lam rai kahtap kaba wa ai ningma ni rai nga ai. Ndai gaw masha chyinghkrai kaw sha n-ga, uhpung uhpawng chying kaw mung hkra machyi nga sai. Ndai zawn, myit ningma machyi nga ai uhpung kaw nna simsa lam uhpung hpawng de du wa na matu, shaning tsa lam shadang hku na hkra tsi la ra nga ai. Ndai lam hpe tsi ai shaloi, ahkyak daju gaw tara rap ra ai lam hpe gaw gap sa wa na ra nga ai. Lama wa mara shagun ai maga de jai lang hkrup kau dat ai rai yang, manghkang hpe bai shaprat dat ai lam sha rai na re. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni shada da mara raw hkat ai hte, tsawra myit hte tengman ai namjin hpe shapraw ra nga ga ai. American gumsam magam Abraham Lincoln tsun ai, hpyen wa a lata na teng sha lawt mayu ai wa, lam langai sha nga ai, dai gaw hpyen wa hpe jinghku shatai kau ra ai nga ai. Tsawra ai nu wa ni, ndai gaw n-gun ja dik laknak rai nga sai. Ndai hku nna sha, simsa ngwipyaw ai hpe gaw gap wa lu na re. Masha hkum ngau shagu hpe, hpunau tsawra myit hte hku hkau lu yang sha, simsa ngwipyaw ai lam de gaw gap lu wa na re. Ngwipyaw simsa lam hpe gaw de sa wa lu na matu, anhte a myit masa arawn nsam hte arawn alai ni hpe shawng galai shai kau ra nga ai. Lai wa sai shaning, 200 ning jan daram aten, America mungdan hta shan chyang ni hpe mayam langai zawn kam ai hku zingri yam sha lai wa masai rai tim, dai ni mungkan hta shan chyang ni hpe masha sawn la mat wa sai. Obama American gumsam magam tai wa sai hte, shan chyang langai rawt jat wa ai a majaw, mungkan hta masha kadai mung akyu n yawm mat nga ai ngu ai hpe chye na hkap la mat wa sai. Tsawra ai nu wa ni, Karai Kasang a hkrang bung sumla rai nga ai anhte shinggyim masha shada da, manu shadan hkat nga yang, hkum tsup pri nem ai simsa lam du wa nna, tara rap ra ai hte, simsa lam jaw ya lu ai Karai Kasang hpe kamsham let, lai wa sai ten, n hkru n kaja ai, n tara ai hku jeyang dawdan lawan ai myit masa ni hte asak hkrung nga ai hku n re sha, byin lai mat sai mabyin lam ni bai nhtang myit aru yu nna, ngwipyaw simsa lam hpe madung daju shatai let, asak hkrung hkawm sa na ra nga ga ai. Ya matut nna, Sara Jawn N Hkrai Mung Hkrang shana ya na, buga ntau lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta gaw, Mukawng Jau Ginwang Namsheng mare lawk 3 hta shanu nga nna, ya ten kampawng mukam bungli a majaw pang wa ginra wa du taw nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra gaw, ya anhte Wunpawng myu shayi ni, ja gumhpraw myit marin nna ana hpe mung n hkrit n tsang rai, masha maigan ni a num kaji tai hkawm rai taw nga ai hpe mu lu ai. Dum nta hta yak hkak nna gaw rai mung gaw rai na re, magam bungli tam yak nna mung gaw rai na re, rai yang nang ngai anhte myu shayi ni nkau galaw hkawm ai a majaw, anhte mungdan ting nna myu shayi ni yawng hpe dai zawn nawn ma masai. Bai manu gade sha jaw tim, yup ra ntsa e kam nga ai nga nna mung, yu kaji ga ni ga ai, maigan masha ni anhte myu sha ni hpe yu kaji yu roi ai ga si ni jahkring hkring n galaw ai ni she na kaya taw nga sai, ga malai nga ai. Labu waw ai wa n kaya tim, chyi gawn ai wa kaya ai ngu ai ga malai hte anhte grai bung taw nga sai. Shading sharai la ga, myu shayi numsha kanu num ni nkau mi, ga malai hku mung asak kaba sai ni tsun da ma ai, mu ai wa mau, na ai wa grau, ngu ai ga malai ya anhte myi jaw hta mu ai gaw, mau taw nna hpa n lu tsun tim, tinang a myu sha wa tsun shadum ai hpe gaw, hpa zawn n nawn ya, tsun shadum ai wa she bai kaya hkrum rai byin taw nga sai. Anhte myu shayi kanu num, myu shayi sha ni yawng, myit hpe shading sharai sa wa ga, tinang a sari hpe manu shadan ga, dum nta ma asak kaba sai, kaji kawoi kanu kawa ni mung, tinang a kashu kasha ni hpe atsawm tsun shadum sharin shaga ga, gumhpraw shagun jaw na hpe sha n la dingda ga, tinang a kashu kasha hpe magam bungli hpe galaw nga ai ngu ai hpe mung, sawk sagawn hkaja ga ngu, tsun shadum n-gun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Nbawk Jau Ginwang Goi Kahtawng Zaibru Yang kaw shanu nga nna, ya sumtsan kaw du taw nga ai Francisca Jangma Bawk Ja gaw, RVA nsen lamang ni hpe hkap madat la nga ai nu wa hpunau ni hpang de kalang mi bai shana dat lu ai gaw, lai mat wa sai ten ni hta gaw jawng n lung ai ten ni hta, sara ni laika hti shangun ai shaloi, laika n lu hti yang kayat ai re, rai tim ya hpang daw de gaw, ma ni hpe kayat na ahkang n nga sai, ma ni a ahkaw ahkang hte seng ai tara lam ni shapraw da sai nga nna, anhte mare kaw jawng up ang ai sara kaba tsun dan ai, shi mung jawng ma ni hpe n kayat ai, ma ni na masa lam ni hpe yu nna, dung rawt galaw shangun ai hte, ma ni lu galaw gring na zawn re, mara dam ni hpe sha jaw nna n kayat ai sha sharin ga ai lam hpe mu lu ai. Bai na anhte kanu kawa tai taw sai ni chye tsun chye ai, ya na ma ni myi n kayat yang, anhte kanu kawa ni hpe dang sha, roi sha rai, hpang e grau sharin shaga yak wa na rai nga ai. Dai majaw ngai gaw kayat nna sharin shaga ai, kadai mi hpa mi tsun ting tsun nga ai kanu kawa ni mung nga ai hpe mu mada lu ai. Prat madang ni lani hte lani rawt jat wa nga ai anhte a prat hta, lai sai ten na lam ni hpe gaw n mai yu sai, ya byin taw nga ai machye machyang hku yu galai shai nna, ma ni hpe sharin shaga lam madun yang gaw, grau kaja na re ngu, kam garan dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Myitkyina Jau Ginwang Myitkyina Muk Lumdu mare kaw shanu nga ai salang Pawlu Dingsa Zau Awng gaw, nu wa myit su salang ni, anhte mungdan gara hku di yang lawan simsa wa lu na kun? Yawng myit sumru yu ga. Anhte mungdan lawan simsa ngwipyaw wa lu na matu gaw, akyu hpyi shaja let sha hkawm sa ga ngu, tsun shadum n-gun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana yan na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la nga ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shayi naw sha mahkawn da ai, Lam Woi Madu ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Dingsing Jawng Aseng Lana Sara Ninghtawng, Hkalan mare kaw shanu nga ai Cecilia Maran Hkawn Nau kaw nna, shawng nnan Karai Kasang Wa a chyeju hpe shakawn let, anu ni yak hkak jam jau machyi makaw hkrum nga ai ten, karung la sai kanau bawk nu hte sara num Tashi Kai Htang, kanau ni yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya nna, myit mang galaw sai magam lam ni hta awng dang lu mu ga, kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Myitkyina Shadawng mare kaw shanu nga nna, ya Miwa mung Hpujin kaw shanu nga ai Maureen Lamau Jahpa kaw nna, lai wa sai 2011 ning ten, shata pru Saint Patrick Mama Bawda hta nga lai wa ai ten, ngai hpe karum la sai chyeju madu mama ni rai nga ai, Mama Kaba Kamma, Mama Nem Bawk, Mama Hkawn Doi, Mama Flora, Mama Seng Hkam ni yawng du nga ai shara kaw na, n-gun awai hkap madat la lu mu ga, myit dum shakram dat ai hte, rau nga lai wa sai manang ni rai nga ai, Manang Jan Hka Dim, manang jan tan tan e, manang jan seng ra ni yawng hpe marit madum let kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa hpe pyi shawn dang ai. Muse jau aseng dang 105 kaw shanu nga nna, ya ten Miwa mung Henan kaw du nga ai Maria Yengmyaw kaw nna, myit dum nga ai Miwa mung Paushan kaw du nga ai Ning Cecilia Sabaw Kying hpe grai chyeju dum ai hte, aning tam sha ni yawng ngwipyaw hkam kaja ai hte, galaw sai magam bungli lam ni yawng hta Karai Kasang shaman ya na, awng dang lu mu ga, myit dum kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe pyi shawn dang ai. Shawng de Sinpra Bum Tsi Rung Wang kaw nga lai wa nna, ya Miwa mung Henan kaw du nga ai Teresa Nbang Hkawn Bu kaw nna, anhte hpe online ntsa WeChat group shagu hta, shani shagu RVA shiga ni hpe shalai ya nga ai mama, Chyum daw ni hpe sa jaw nga ai Ning Ning Sina Jaseng Bu, Ning Ning Mary Htu San ni hpe grai chyeju dum ai hte, mama hte ning ning yan ngwipyaw hkam kaja let, myi mang ai lam ni yawng awng dang lu mu ga, laksan kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Teresa Nbang Hkawn Bu hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, Lam Woi Madu ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Htan za nga ai mungkan hta, sak hkrung nga ai dan ni wa, myit daw myit hten ai lam chyu sha, hpring chyat nga te. Pawm ba la na kadai n nga, tsawra myit ni kanang ta, shada da zingri lajang. Tsawra myit taw ai mungkan hta, Madu nang sha ngai hpe n-gun jaw. Htan za nga ai mungkan hta, sak hkrung nga ten Madu nang sha ngai hpe lam woi awn ya le. Htan za nga ai mungkan hta, sak hkrung nga ai dan ni wa, myit daw myit hten ai lam chyu sha, hpring chyat nga te. Pawm ba la na kadai n nga, tsawra myit ni kanang ta, shada da zingri lajang. Tsawra myit taw ai mungkan hta, Madu nang sha ngai hpe n-gun jaw. Htan za nga ai mungkan hta, sak hkrung nga ten Madu nang sha ngai hpe lam woi awn ya le. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. Awe Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, Awe Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.aweasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsing makawp maga ya nga u ga law.